Ah çok güzel. Çok güzel oldu. Böyle. Biraz geriye çekeceğiz. Tamam. Tamam. Tamam mı? Hı hı.
Çok güzel yağıyor. Ay, çadırın içinde daha fazla hissediliyor. Güzel esiyor ama. Kokuyor mu? Değişik, evet. Soba çok güzel yanıyor. Evet. Isınacağız. Gel. Oh. Manzara kapanmış yine. Daha da yok. O son. Bir tane daha buldum. Al canım. İçerisi mis gibi. Sen üşüme diye besliyorum burayı. Tamam.
3 yumurta yeter. 3 yumurta da sabaha kalsın. Neredesin? Tamam mı? Tamam. Güzel. Ay ellerimize sağlık. Güzel gözüküyor. Kullansak Ben de onun için geldim. birazcık. En sevdiğim an. Kesin. Çok huzurlu. Çıtır çıtır yağmur damlaları düşüyor çadıra. Bilgisayarı verir misin? Tabii. Me or everyone else. I salute my imperator, Furiosa, and I salute thy half. If you can't stand up, you can't do war. He's right, son. Territory. Why would you do that, Dad? ...20 derece yapmışız içerisine. Evet. Kenardan uzak kalsın mümkün olduğunca. Bu senin, bu benim gerek olursa. Yine yağmur başladı. Evet. Muhtemelen sabaha kadar yağacak. Hadi iyi geceler şimdi. Allah rahatlık versin. Günaydın canım benim. Günaydın.
Ay havanın güzelliğine bak. Güzel bir hava bizi bekliyor bugün. Ay. Dünden sonra. Dağ görmüşüz karşıda. Dağın güzelliğine bak. Dün gece nasıl bir yağmur yağdı? Şu anki havaya bakar mısın? Mükemmel. Ağaçların bazıları renk değiştirmiş artık. Sonbahar. Tamam mı? Tamam. Alıyorum uzmanımızı. Böyle güzel. Hop. Ellerimize sağlık. Afiyet olsun canım. Ne güzel oldu sabah sabah. Ne oldu acaba? Tek bir tane. Çakal sesiydi.
Bismillah.